bagus. Zikir banyak, iya. Anak-anak dididik dengan bagus, betul. Tapi walam yurdal khusama. Pergaulannya tidak elok dah. Itu bagaikan amal ibadat macam talua yang diabui. Begitulah matang mau buka, kusung aja si di dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qad aflaha man tazakka. Shadaqallahul azim. Yang kami hormati orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang terhormat seluruh komponen pemerintah setempat, mulai dari Pak Wali beserta seluruh jajaran, yang mulia para alim ulama, para buya, para ustaz, ketua majelis ulama, kemudian para khalifah, para khadam-khadam guru, yang terhormat seluruh komponen badan masjid, pembina, penasehat, begitu juga mushola, yang terhormat ibu-ibu majelis ta'lim, rekan-rekan pemuda dan para remaja, seluruh komponen panitia, yang terhormat seluruh para partai-partai yang hadir, yang termaktub di dalam perwakilan rakyat, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmatnya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Assalamualaikum ya Rasulullah. Kepada kita semua kami mohon maaf karena suara sudah cukup lama belum kembali seperti semula. Ambo memperkirakan kalau datang pasti masalah karena suara tidak elok. Kalau tidak datang pasti bertambah masalah. Jadi daripada bertambah masalah, biarlah bermasalah, asal jangan bertambah-tambah masalah. Suasana hujan nikmat Allah turun. Jadi Bapak Ibu tidak mengurangi akan semangat kita. Kalau kami kini kau tidak kedinginan angin, dek makan daging kambing. Terima kasih seluruh panitia. Subhanallah mak tadi makannya. Baik Bapak dan Ibu yang berbahagia, terpaksa serius awak seketik ya. Jadi sebabkan suara nak kuat. Jadi serius. Ada beberapa hal kita cuba bahas malam itu. Yang pertama anak-anak dulu. Mereka lalu mereka. Allah sampaikan dalam firman-Nya, وَلْيَخْشَ الَّذِينَ لَوْ تَرَكُوا مِنْ خَلْفِهِمْ ذُرِّيَّةً ضِعَافًا. Hendaklah amak jo ayah khawatir
meninggalkan anak-anak yang dhaif, yang lemah di kemudian hari. Ambo ulang balik. Hendaklah amak ayah khawatir meninggalkan anak-anak dan generasi masa yang akan datang yang dhi'afa, yang lemah. Lemah di situ dalam ilmu tafsir, satu anak-anak yang lemah iman. Yang lemah iman. Ambo lah mencuba meriset, Pak. Kalau bahasa orang kini mencigok-cigok lah. Kalau bahasa kuliahnya riset, penelitian. Kalau bahasa awaknya mencigok-cigok. Ada anak sekolah SMA, itu jumlahnya 800 orang, Pak. 800 orang. Yang solat zuhur waktu itu 60 orang, ya, Pak. 60 orang. Sudah tu ambo cigok-cigok lo katampe nan lain ada anak SMP. Jumlahnya sampai atui lebih. Yang semayang sampai 10 orang, ya, Pak, zuhur tu. Mencigok-cigok lo ambo ke SD. SD-nya ada kamba bahasa awaknya 2 sekolah SD-nya di sini. Dia anggaplah SD 1 dan SD 2. Jumlahnya ada lebih kurang 300. Yang solat zuhur 30 orangnya, Pak. Apakah yang semacam iko tidak ada kekhawatiran amak juaya? Kekhawatiran guru menengok generasi yang tidak mempunyai adab kehadirat Allah. Dalam kitab Akhlaqul Banin, Al-Waladul Adib, anak yang berakhlak itu dari kecil ta'abbud ilallah, la ma'bud bihaqqillah illallah. Dari kecil awak ajar anak tu sujud di hadapan Allah. Ambo dulu masih takona, Pak. Ambo kan orang kampung, Pak. Walaupun tinggal di Pekanbaru, tapi ambo orang kampung. Ambo rasa amak-amak jaya ke orang kampung, jonya kan. Iya atau enggak? Cuman gaya kota. Tinggal di kampung gaya kota. Biasa di kampung maete. Maete. Kan itu panggilnya kan. Aku di kampung nak tante. Om. Itu namanya orang kampung bagaya kota. Itu kalau dindulurikan ama ayah, jauh melencengnya, Pak. Tante jua maete, ndak sama. Antenya, nyo maete, nyo panggil tante. Pak ete, nyo panggil om. Itu ndak sama. Amakonyo dari ketek ko ama ayah, awak maja ke anak. Kalau ini ndak hancur, cobalah. Amak dan ayah mohon maaf ambo, kalau ndak siap awak mendidik anak 3 tahun sampai tahun akan datang, siap-siaplah ayah juga amak mati sakit jantung akibat perangai anak. Mengango ke awak. Disuruh semayang melawan. Suruh mengaji ndak pandai. Suruh hormat ke awak lo nak dicokit. Lai jelas dah. Makanya Allah menyampaikan waliyahshal ladzina law taraku min khalfihim zurriyatan dhi'afa. Dhi'afa itu jamak dari dhaif. Hendaklah kalian khawatir ya mak ayah meninggalkan anak besok ndak punya iman. Sedangkan awak nanti tua kau lemah iman awak. Lemah iman awak. Cuba mohon maaf sama ayah. Kalau demi harta bercokak-cokak mendapat bore sagoni itu sampai mati menunggunya. Bercokak-cokak. Kalau orang beriman tidak. Tidak. Kau dapat alhamdulillah. Kau indak dapat alhamdulillah.
Di situlah konsep iman itu. Diajarkan ke anak-anak awak. Baca roh anak tadi Pak Wali, besok awak namanya didikan subuh atau nama solat subuh. Di tempat yang lain mungkin perlu awak penajaman. Ada namanya jihad subuh. Ada sebut lagi pahlawan subuh. Ada lagi disebut dengan imam subuh. Padahal itu dari anak-anak, bukan ama ayah. Dari anak-anak. Ni pahlawan subuh. Siapa yang selama 8 bulan kau rajin anak tu pergi solat subuh, diberilah nama pahlawan subuh. Diberi suguhati. Dibayar wang sekolahnya. Dibayar wang ngajinya. Coba. Awak aja dulu minta kain sarung ke ayah. Ayah, boleh kain ke sarung ayah, mau pergi mengaji. Selesai yang sampai tak tu dulu. Kalau selesai yang sabit sampai tak tu, nambalin kain sarung. Bukan main. Batinggan main kalereng. Batinggan lompet tali. Nompokok kain sarung dapat tu pergi mengaji. Jadi ada motivasi. Akhirnya amak ndak semayang, ayah ndak semayang, datuk ndak semayang, inyek ndak semayang, nenek ndak semayang, dan minantu ndak semayang, dan anak indah anggolak juga. Coba. Mohon maaf, lowe padi amak di siko, lowe padi ayah di siko. Kalau di tempat saya, luas yang namanya sawitnya ada 50 hektar, ada toko 50 pintu, ada emasnya berkilo-kilo, ada duitnya deposito tidak terhitung. Dianggap 50 hektar sawit atau 50 hektar sawah dijual, ambil piti dijual, toko 50 pintu dijual, barasadonya dibayar semayang nanti gaji, indak tabayar doa. Kok berani awak meninggalkan semayang? Lebih dahsyat lagi. Semayang indak, musajid indak, musola indak, gotong royong indak, bermasyarakat indak, santunan anak yatim indak, matinya nak masuk surga. Di kampung Ambu ada. Kalau si kaum Rasul lebih parah dari itu. Yang iyo jo, yang indah. Coba. Oi amak dan ayah, kalau kata buya doktor atau ustaz Dasab Latif, kalau umpamanya orang kaya tidak solat, ada yang ia banggakan kerana ia kaya. Oh, yang namanya artis selebritis tidak solat, ada yang ia banggakan mungkin kerana tampan dan kerana cantiknya, kerana artis selebritis. Kau nak awak buruk, orang miskin taklah semayang doang deh. Apa yang dibanggakan? Coba. Makanya dalam ilmu tasawuf amak dan ayah, coba baca dalam kitab Tanwir Qulub. Manusia menurut pandangan Allah dua jenis amak ayah. Pertama bingkai, yang kedua bangkai. Tak ada lebih dari itu. Tengok dalam kitab tasawuf Tanwir Qulub. Allah pandang manusia satu bingkai, yang kedua bangkai. Iko yang duduk kau bingkai gua ayah. Bingkai gua amak. Coba dihias dengan pakaian tentara. Lah macam tentara lo ambo. Coba pakai pakaian polisi. Lah macam polisi lo ambo. Pakai celana jin, pakai baju kemeja sikit ambo. Diangkut ke bawah. Lah macam anak muda lo ambo. Gaya. Gaya bisa pak. Tapi kalau tidak ada isi di dalam, itu bingkai berjalan. Maka anak-anak wako ancak-ancak besok gua sama ayah. Ganteng-ganteng anak wako besok. Tapi kalau imannya tidak ada, menurut pandangan Allah, itu hanya bingkai dan bangkai berjalan. Tak ada nilainya nomah. Maka mulailah hari itu sama ayah. Perhatikan anak awak. Programkan bahasa anak awak. Kini ama ayah untuk perlu diketahui. Pendidikan awak kok kini murak mari, Pak.
Masuk jam 7, pulang jam 3. Zuhur nak solat. Asar nak tak mano-mano. MDA nak sompan. Awak dulu nak zuhur pulang. Because sekolah awak dengan MDA sore. Because malam mengaji loh. 3 dapat awak apa. Ini tak. Awak dulu diajar dek guru awak akhlakul karimah. Kalau kini ndak akhlak. Apa pendidikan kini namanya? Mencapai target. Siapa yang tahu regu A? Regu B? Regu C? Regu D? Penonton? Yang berkarakter. Karakter itu cuma tengok dalam kitab yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali, Ihya Ulumuddin. Itu namanya akhlak mahmudah, akhlak moral, etika, sopan santun. Itu yang namanya yang awak sobik tadi itu amat jauh di bawah. Jauh di bawah, Pak. Itulah pendidikan kini yang berkarakter. Awak dulu akhlak, sopan, santun, budi, pekerti. Tahu. Ke bawah. Makanya sekolah kini asal mengerti lah ya. Makanya mak ayah tiap-tiap godok pasti boleh. Tiap-tiap boleh alun tentu. Tu di bawah jam sampai di bawah jangan sampai puluh di bukit tinggi tu bah. Banyak nak boleh. Tapi nak godok sana. Ciri kudo. Makanya mak dan ayah, bapak ibu terhormat, tanamkan iman kepada anak awak ko. Tanamkan dulu. Awak masih ketek lu sekolah, lu mengaji. Apa tanya mak ju ayah ke awak? Yang sia Tuhan yang Allah, sia nama nabi yang Muhammad. Nama kitab yang Al-Quran. Dia jawab di amak saja ketek. Alun mengaji, alun kan surau, alun wakle. Sekolah SD belum. Itulah dia ajar. Coba. Yang kedua, untuk anak-anak awak Al-Quran. Coba. Itu qari. Kalau yang pertama tadi kan qari. Yang kedua tadi qari. Ambo menyimak belum mengaji padahal umurnya lah berapa umurnya Pak? 7 boleh. Patutnya ketika disuruh tadi domam badan dan kita ngajinya bangki umur 7 boleh. Itu ambo simak bapak dan ibu. Itu irama yang 7. Satu irama yang tidak ia bawa cuman. Satu yang tidak bayati. Dia langsung pada jawab. Sampai penutup bayati terakhir. Jadi Soma, Jarka, Nahawan, dia lancar semuanya. Kenapa? Nyo dulu mengaji. Inilah tuanya, coba bayangkan. Tidak semua ambonya lah, semua jaya ambo. Suaranya ancap, suaranya bagus. Dia sosok ongok ketik je tinggal tadi. Ya wajar karena sudah, umurnya sudah lanjut. Sedangkan awak-awak yang muda-muda tanggung. Kau seayat itu 3 kali itu berhentinya. Sambunglah. Coba. Kalau ada besok musabaqah pemuda remaja Pak Wali. Musabaqah tilawatil Quran untuk anak-anak. Coba imik yang salah moko. Wa agi anak tu hadiah amplop. Agi piagam. Isinya 75,000. Allah sampai pulang lah habis. Balian kah paket. Coba besok dibuat musabaqah di kampung Pondam, Jorong Tarata, Nagari, Tanjung Gadang. Buat musabaqah. Musabaqah tilawatil Quran yang ditaja oleh pemuda remaja yang berada di mulai Jorongnya, mulai Nagarinya. Anak-anak hadiahnya sepeda. Remaja hadiahnya Honda. Yang dewasa hadiahnya umroh. Yang tua hadiahnya kain kapan. Cobalah.
Tiap rumah ikut. Ikut itu. Kenapa? Karena syiarnya. Oh, kalau kini kau program Pak Nagari awak tiap rumah ba'da maghrib adalah program baca Al-Quran. Itu salah satu menanamkan iman. Karena rukun iman salah satunya percaya kepada kitabnya Allah. Coba. Tiap rumah baca Al-Quran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bawa zikir, tutup doa, buka Al-Quran. Kalau bisa, one day, one ayat. Le paham mama one day, one ayat tu mak? Apa sawaknya tu? Oh, cik seayat. Ya. Itu nama one day, one ayat. Kalau one day, one jus, jus mentimun, jus tomat. Kalau bisa satu hari, satu malam tu satu jus. Zohor 30 ayat, asar 30, maghrib 30, isya 30, subuh 20. Cukup satu juz. Satu bulan khatam Al-Quran 30 juz. Coba. Ustaz, kamu nak pandai dah Ustaz. Kamu bacanya Ustaz. Nak apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zikir tutup doa. Doa tu jangan sembarang aja. Amin. Amin. Janganlah. Karena doa tu ibadah, Pak. Saya yakin Bapak Ibu tadi ada zikir dan doa sedikit. Oleh Pak Ustaz kita, Buya kita baca solawat badar. Alhamdulillah. Dengan solawat badar hanya 2 bait dibaca. Hujan diberhentikan Allah Ta'ala. Coba, itu bukan sembarangan itu ayat. Doa jangan dimain-mainkan. Ayyajtahida fi ta'ah. Kalau mak dan ayah berdoa sungguh-sungguh, yakinlah yang diminta itu dikabulkan Allah. Walaupun bahasa awak. Yang wajib kan bahasa Arabnya kan ompek je ni tu. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Dah. Sudah tu bahasa awak lah. Ya Allah, ampunkan dosa hamba ya Allah. Yang kadang pun dia ketik sengaja pun tidak sengaja. Yang zahir ataupun tersembunyi. Ya Allah, sampaikan hajat hamba. Tanah hamba telah lama tak jadi terjual je lah nak ya Allah. Hamba lah lama tak melaki, tolong dia berjodoh ya Allah. Kan. Hamba mancing je Pak Wali. Janganlah sampai mantun bona Pak Wali. Kalau banyak warga awak mati pajak, uruslah pajaknya. So, Ibu, ngurus pajak kini tak bayar. Jadi Bapak Ibu, coba baca Al-Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Shadaqallahul azim. Besok tambah lagi. Alladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum 'adzabun azim. Sadaqallahul azim. Besok tambah lagi. Tapi selama kau mano Al-Quran tak baca. Makanya keras hati awak kau sama ayah. Koreh. Padahal Al-Quran kalau bahasa awaknya freeze and freeze. Al-Quran kau pendingin, penyejuk. Kalau ada keras hati, padek rasanya, sakit rasanya, pelunaknya adalah Al-Quran. Tengok dalam ayat lain.
Asy-syifa wa rahmatul lil mu'minin. Asy-syifa, Al-Quran adalah obat bagi orang beriman. Cuman apa kau dah sikau bongi orang baca Al-Quran lari-lari malam atau nak jual lepak wali. Di tempat lain ada orang bongi. Jam 11 malam orang baca Al-Quran. Oi. Lah. Bongi orang pak. Tapi kalau ada orang main band sampai jam 2 malam tak bongi orang. Lah berhenti band tu baru orang bongi. Bak kok berhenti. Kalau ada anggota dewan di sini, Bapak Ibu, coba tengok undang-undang. Ada tak undang-undang? Bosok main band itu tak boleh apa? Oh, makasih. Terlalu agak, bro. Sangka nak gadi tadi. Kalau nak gadi, mantap tu tambah semangat. Ambonya dah. Kiranya akang tu nak. Oh, makasih, bro. Mantap. Ada tanggalan je ke sarungnya. Mantap. Itu kamu tengok saja tadi ketua waktu lain. Mantan ayah, mantan kue. Aktif remaja sekolah luar biasa. Mudah-mudahan remaja wasikop. Mudah-mudahan pemuda remaja wasikop masuk sarugo sadualanya. Amin. Anaknya masuk sarugo, tu apanya ditegang juga kan. Nanti itu, betul itu kata Buyamu tu. Kalau anak masuk sarugo, ama ayah siap-siap masuk sarugo. Kenapa? Anak ada haknya di hadapan Allah. Ya Rabbi. Dan takkan masuk sarugo sebelum ama ayah dah masuk sarugo. Macam itu hak anak besok di padang mahsyar menarik amaknya ke sarugo. Tapi kalau ayah masuk sarugo tak peduli dia dah. Sedangkan di dunia kau ada ayahnya, ayah jangan kaki anak bini nak peduli dia. Amat kadang ibu tengok amak-amak kau Pak Wali wajahnya la ilaha illallah. Alah mulai. Ayo kalau apa-apa kau makan di kedai ndak takkan dia bini lah. Makan ayam goreng, ayam bakar, ayam gulai, ikan bakar, segala macam. Yang bini tak takkan. Kalau bini aja ditanya pula. Bautang kan masak je untuk lelaki. Iya tu tak? Makan mantap kan? Macam tu eloknya orang kampung aku Pak Wali. Bautang ini akan masak je untuk lelaki. Lah masak tak mau makan tu bini-bini kau. Ibu kau. Lah masak tu tak jauh mau makan. Kata anak, mak yo makan mak tunggu sebentar nak tunggu ayah dulu. Bulan mundar mandir ke muka ke belakang. Kalau nyuak tiba le. Ala tiba wa ke cek bini. Atau papa dah datang nak yuk kita makan lagi. Papa kita makan ya. Yo kampung itu loh Pak Wali. Nak panggil udai papanya deh. Kadang togak boleh kuduk dengan Bapak ya makan, Bapak ikan makan lah, biar so pandai lah. Apa kata awak kabini? Makanlah kau dalam makan ni kadai tadi. Oh, demah. Kalau walau waso bini waktu itu, amu putri pun telinga apa? Kata tu nak cuma kau tadi nak masak ranjong, rati yang dah ni. Tapi ibu kau tak mau keluar, tak mau cakap, tak mau mengeluarkan itu. Tapi hatinya mengecek. Macam itu bedanya. Boleh masuk surga di dunia je tak tahu awak boleh esok. Mudah-mudahan tidak seperti itu. Sama-sama masuk. Kalau sama-sama nak masuk surga bagaimana? Dari awal iman. Laki solat, isteri solat, minantu solat, anak solat, cucu solat, baru sama-sama masuk surga. Kau ada orang ecian, alah, percuma je kau semayangnya, percuma je piak semayangnya piak, laki nak semayang, no percuma sinyo. Kalau nak semayang laki semayang, awak nak guna, tak ada guna. Indah ada pertaliannya kat situ do mah. Lana a'maluna walakum a'malukum. Inyo lo awak lo. Lei jelas do nak.
Amak dan tanyalah amak-amak kau ya. Kalau dapat laki nak rajin semayang senang hati tu nak. Apa-apa cudongan dulu elok. Iko amak-amak kau kalau meninggal lakinya seminggu 2 minggu itu ndak amu selera makan. Rasul ndak baik pijak dah tak kaki kau di bumi Allah Taala. Macam itu dek sayangnya ke laki. Iya tu ndak? Padahal laki nak semayang tu ndak, yang laki nak meninggal tu ndak semayang. 2 minggu taluk dia nyuruh ndak makan. Dek sayang ke laki. Apalagi kalau sempat laki kau rajin semayang, meninggalnya gilo. Iya tu ndak bu? Gilo lah. Lanjut. Okey. Jadi dari awal iko Pak, dari awal. Coba tanda orang beriman tu gimana makna? Qad aflaha man tazakka. Kalau dulu beraja, ambo di pondok diajar di buya-buya tu, di umi tu perkata, perlafaz kalau dulu. Qad sungguh, aflaha beruntung. Qad aflaha sungguh beruntung. Man orang, ada man, ada ma. Itu berbeda. Kalau man itu lil akli, untuk orang berakal. Kalau ma li ghairil akli, untuk tidak berakal. Jadi qad aflaha, qad sungguh, aflaha beruntung, man orang, sungguh beruntung orang-orang, tazakka, zakka yuzaki, tazakka, yang membersihkan dirinya. Ditengok dalam ilmu tafsir dan ilmu tasawuf, siapa yang beruntung yang membersihkan dirinya? La tusyrik billahi syai'a. Orang yang tidak mensyarikatkan Allah dengan sesuatu. Ditafsirkan lagi oleh orang ilmu tasawuf, artinya orang beruntung itu orang yang sujud di hadapan Allah. Maka keluarlah dalam ilmu tauhid, la ma'bud bihaqqillah illallah. Begitu yang diciptakan, dikarang oleh imam, dikarang oleh Buya Awak Inyek Candung Syekh Sulaiman Ar-Rasuli. Syekh Sulaiman Ar-Rasuli banyak kawannya dulu, tetapi ada bertiga yang terkenal kerana mendirikan organisasi. Inyek Candung disebut Syekh Sulaiman Ar-Rasuli, mendirikan organisasi tarbiyah. Kemudian kawannya yang kedua, Kiai Haji Ahmad Dahlan, mendirikan organisasi Muhammadiyah di Jogja. Sahabatnya nomor 3, Kiai Haji Hashim Asy'ari, mendirikan organisasi NU di Jawa Timur. Gurunya siapa? Sanadnya, guru tu bersanad. Kemana sanadnya? Kepada Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi di Mekah Al-Mukarramah. Jadi ada di orang Indonesia menjadi mufti, yang menjadi imam di Mekah itu 3 orang. Salah satu yang 3 itu, satu dari Sumatera. Siapa beliau yang dari Sumatera itu? Dapat beliau dari Sumatera Barat. Sumatera Baratnya dari mana? Adalah orang Agam. Dari mana dulu? Nama Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Menjadi imam dan mufti mengajar di Masjidil Haram di Mekah Al-Mukarramah. Jadi bukan main-main. Apalagi makanya dulu sarangnya ulama tu Aceh, Sumatera Barat, Medan. Kalau Riau, Jambi, Palembang itu dulu namanya Sumatera bagian tengah. Nah, kembalikan. Ayah solat, amak solat, anak solat, minantu solat. Kau musola si kau Pak Wali. Musola ukurannya berapa? 10 kali 10. Kira-kira itulahnya dulu Pak Wali nak cikui mau ukur kan. Nak nyom pula ngecek tadi dia Pak Wali ko orang Siko, tapi gadangnya Mbak Karajo ndak Siko. Karajo tan di Jakarta. Apa tangko inyo mencabutkan diri balik ke kampung. Betul tu Pak Wali kata ambo. Kalau ingin dia tinggalkan kampung. Kalau lah dia jangan lupakan kampung. Itu mau kecek tadi. Banyak orang codi awak pindah ke kampung, tapi letak kona adanya kampung, abang kirimlah nyotok kampung, dia tengok kampung. Tapi ada orang codi di kampung, karajonyo menjual kampung, ada aja dah. Iya tak nak?
tu nama dia kampung nama dah. Menjual kampung. Tu ni tak elok. Cuba. Maghrib, surang sarumah jadi tunjukkan qad aflaha man tazakka. Tunjukkan bahawa awak tu orang beriman. Iyo, surang sarumah jadi Allahu Akbar, Allahu Akbar. Surang sarumah jadilah. Bara banyaknya awak yang ada di jorong. Surang sarumah. 150 isinya maghrib. Isya 150. Subuh 150. Kalau sempat berdua datang ke rumah 300. Kalau sempat anaknya tambah seorang malah 3. Iya tu nak. Ambo itulah heran juga. Kadang-kadang ada orang kampung semayang indak, ke saji indak, ke surau indak, bawirid indak, satu anak yatim indak, mati nak masuk terugo lah tu. Sonang lah deh. Tapi akhir-akhir ku amak ayah ada manusia tu disiksa dulu oleh Allah, lama sakit supaya diampuni dosanya. Ada yang tenang-tenang je meninggal. Ambo minta mohon maaf amak ayah diizinkan Allah untuk berangkat umrah. Bawa jemaah 176 orang. Sudah kami dari Mekah lanjut berjalan ke Madinah. Turun kami dari Oto ada ompek rombongan kami ompek Oto. Oto yang kedua tu amak ayah tak duduk je nya apa amak macam itu. Tak tu turunnya dah. Begitu awak kakak kira ndak aju awak lepak. Meninggal dalam Oto tanpa ada nya nak ada. Awak tuanya kau sesak ongok ndak ada dah. Allah Ta'ala mudahkan. Itu namanya husnul khatimah. Tiba di kampung adalah seorang. Hari Minggu kami tiba sorenya amak ayah. Hari Minggu, 1 minggu petang kau meninggal. Tanpa sebab artinya tidak ada penyakit lama. Tidak menyusahkan bini, tidak menyusahkan keluarga. Mudah-mudahan awak besok menutup mata. Besok menghadap Allah dan zikir husnul khatimah. Amin. Ya, orang yang husnul khatimah itu nampak dari mana lagi Ustaz? Qad aflaha man tazakka. Beruntung orang yang mensucikan dirinya dari apa? Al-amal khairin bi khairum bil khairin. Nampak perbuatan eloknya sama ayah. Semayang, ada gotong royong, ada anak yatim, ada dengan masyarakat akur. Situlah letaknya amal perbuatan elok awak tu sama ayah. Cuba. Duit nak sampai sikau sama ayah jauh duit awak. Bu. Lolok. Lolok lah nak lolok. Payah cari lolok tu bah. Tapi kalau ada Pak Wali, ada warga awak kau nak omong mata lolok dah. Hambo ke masjid, Pak. Masjid. Hari Jumaat dia jadilah. Nak duduk sak pertama, nak kedua, nak ketiga. Terserahlah. Kadang orang azan ni lah lolok. Khatib baru 3 minit baru nyampaikan khutbah. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard. Hanya lah berbunyi orang. Untuk berbunyi dia. Apa sosikalnya tu? Oh. Kalau masuk kampung kami, ngorok. Masuk Pak Wali ngorok. Makawah lah. Kadang-kadang. Lah selesai khatib. La iqamat muazin. Allahu Akbar. Syahadu la ilaha illallah. Lah togak orangnya. Lok je lah. Akhirnya dah jaga semayang. Tak sadarnya dah mak. Kalau you aki ziko. Kadang-kadang dia tengok orang lah togak sodo. Tak sadar. Masuk balik ke dalam. Ini mah. Rasa tertalu mungkin. Nikmatnya luar biasa. Padahal di rumah pakai spring bed. Pakai bantal, pakai kasur, pakai kipas angin. Tak umum atau lolok. Tapi di rumah sambil duduk lolok je. Kenapa? Ketenangan. Makanya mak dan ayah yang kita cari dalam hidup ini beramalkah sama Allah, gotong royong dengan masyarakat, mengaji ko awak, apapun perbuatan awak ingin tenang. Ketenangan itu dapatnya kalau awak mendekatkan diri ke hadirat Allah. Situ.
ketenangan. Kalau awak lah tenang dalam hidup amat ayah, ndak awak mencari Allah. Allah akan mendekati diri ke awak. Cuba tengok dalam Al-Quran. Tanya kepada khalifah awak. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Hai jiwa yang tenang, kembalilah kamu kepada Tuhanmu. Sini. Allah yang panggil. Coba, anak muda kalau ingin sukses, lancar sekolahnya, lancar kuliahnya, coba mendekatkan diri ke hadirat Allah. Judul tak diterima, buat judul tolak jo, buat tahajud. Bukankah Allah sudah bilang, fatahajjad bihi minal lail, lakukanlah tahajud malam hari. Orang yang solat tahajud, maqamam mahmuda, Allah akan berikan tempat yang terpuji. Bu, ini contoh kasus, Pak. Ada amak jo apa? Anaknya seorang padusi. Kamalayan. Malam ko berlari ke rumah sakit. Wow. Tiba rumah sakit diperiksa. Sunsang anak tu. Tahu sunsang? Nusunsang tu macam apa? Coba ya. Tabaliat tu. Ke bawah kaki. Ya kaki memang ke bawah. Kalau kata kaki tu tabaliat namanya tu. Sunsang. Kakinya di pintu tu diperiksa ke dokter. Oh mak sunsang cucu mak menangi mak kau. Onde. Kalau orang kecewa tu gayanya kan macam ikut. Macam itulah gaya onde. Kemati anak dia. Nak selamat cucu dah. Anak surang kau je nyo. Bagus dah. Buat cuba lah dokter lain. Berlari lo ke rumah sakit lain. Pada solo dek dokter itu kandungan. Oh tak balik bu. Berlimo dokter yang memeriksa sunsang anak kau. Yang amak jaya lah menangi. Anak surang kau nyo. Kau cucu nak keselamai. Kau amaknya nak keselamai. Bahaya kau bagus. Nampak dia orang. Pak. Mengapa menangi? Mengamak menangi. Itu anak dan sunsang anaknya. Nak selamat nampak cucu dan lain. Mak, bos salat tahajud mendoa kalau Ta'ala mak. Tahajud. Besok siap subuh diperiksa balik. Tak balik jadinya. Lah kapalo di pintu. Tahajud. Iko nak tulak judul lah diko. Tambah panik. Untuk muncul keluar tu kurang ajar dosen tu. Kurang ajar apa tu macam-macam. Asok buat lama balik. Kalau begitu, tak akan pernah dapat ketenangan. Coba dekatkan diri ke hadirat Allah. Lain jelas nak. Macam itu juga yang bapa ibu kami yang kini kau dak diduk jantungnya. Seluruh partai-partai yang menjadi wakil rakyat dak diduk kini kau. Aduh nampak ambo wajahnya wajah kaintala. Bawa tahajud di hadapan Allah. Kalau iya kata Allah, apapun ejek orang kiri kanan, takkan berlaku. Tapi apapun yang kita usahakan, kalau Allah tidak izinkan, tidak jadi. Bi kitabim mubina, sudah tertulis di kitab Allah, an-nabra'ah, tinggal menjalani. Oh, kini ada calon presiden tiga partai, tiga grup. Nan seorang iko, nan dua ko, tiga iko. Kan macam-macam kita kata orang tu kan. Mohon maaf ama ayah yang indak mendukung nomor 1 ketika baca Fatihah kata Buya kata Buya Abdul Somad tuan guru awak indak omongnya bu amin no Pak. Suratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ndak omongnya bu amin melagang no. Nyolawan amin no.
Ternyata dalam pidatonya Pak Jokowi, ternyata demikianlah semoga begini. Seharusnya semua hadirin jawab amin. Tidak ada yang nyebut amin. Semoga makbul. Itu aja katanya. Yang bermusuh dengan amin. Ketika baca tahiyat, baik tahiyat awal atau tahiyat akhir, kan at-tahiyatul, kan angka 1 tu ha. Tidak angka 1 dah, ada lipet ni tangan Pak. Dia orang nomor 2 bu ya, 2 jadi at-tahiyat. Macam itu permainan orang sampai ke situ Pak. Leh jelas nak. Jadi awak tenang. Makanya Pak Wali, pemilu, pesta rakyat, segala macam. Buatlah sadonya kapan pun siapa yang ada di kampung awak kau, baikkan pakaian daerah besok, diosongnya sama-sama. Siapa yang dipilih terserah. Yang penting aman, damai. Siapa yang bisa kayak gitu menciptakan? Kalau orang kampung itu imannya kokoh. Tidak ada kesalahan. Yang kedua, mak ayah. Malam ini qad aflaha man tazakka. Sungguh beruntung orang yang mensucikan dirinya. Siapa mereka? Walam yurdal khusama, kata Rasulullah. Orang yang pergaulannya harmonis. Tidak khusama, tidak bercokak. Mak ayah. Ika masajid. Masajid dah ke rumahnya Pak. Azan orang. Allahu Akbar. La ilaha illallah. Dekat masjidnya dah ke rumah, musalla dah ke rumah. Tapi nya semayang tak disiko dah Pak. Di mana semayang? Nun masjid orang, nun di musalla orang. Bako nak siko je semayang. Le paham tu? Aduh. Inyo indak belok-elok jo. Semayang taat bagus. Zikir banyak. Iya. Anak-anak dididik dengan bagus. Betul. Tapi walam yurdal khusama. Pergaulannya ndak elok dah. Itu bagaikan amal ibadat macam talua yang diabui. Begitulah matang buat buka. Kusung aja si di dalam. Ndak baik si. Makanya Nabi Musa mengadu ke hadirat Allah. Ya Rabbi, ambolah semayang sesuai yang engkau perintahkan. Apakah semayang itu amal terbaik buat aku, ya Allah? Kata Allah ke Nabi Musa, tidak. Salat itu hanya merupakan menghambakan dirimu kepadaku. Ya Allah, aku sudah puasa, ya Allah. Sebagaimana engkau perintahkan. Apakah itu amal terbaik buatku, ya Allah? Tidak. Puasa itu hanya melepaskan kamu dari hawa nafsu. Jadi apa amal yang baik bagiku ya Allah? Bila engkau menyenangkan orang lain. Berbuat baik kepada orang lain. Saya berada di sampingmu. Situlah letak amal yang elok tu amal ayah. Makanya amal ayah. Dalam sebuah hadis lain. Kitab Mukhtarul Hadis menyampaikan. Kata Rasul. La yadkhul jannah qati'ur rahim. Indahkan masuk surga orang yang memutuskan silaturahim. Biarlah wak buruk asal disapu di orang. Biarlah wak bansai asal dihormati di orang. Apa guna wak kayu ancak tapi dicibir di orang. Bo. Nan mencibir-cibir tu biasa apa tu bo. Lapar naik ibu tengok bawa. Lapar naik ibu kena kecibir dia bawa. Lah mau ibu jadi bawa. Bawa tu nak pandai senyum dah. Nak pandai golak dah Pak. Memang cibir tu lah pandai. Lalu mereka anak SMA cibir je. Lalu apa mereka dari pasar cibir je. Lalu amat dari pasar mencibir je. Lalu mereka anak daro. Cuba bayangkan nak 3 jam. Menggayanya. Tak sama je dulu dah Pak Wali. Kalau dulu menggaya tu ya. Bodak-bodak pipa rompek je nya. Kau mak-mak ambon lama. Kau bodak-bodak pipa rompek. Makanya manis mukanya. Kalau kini tak. Maka kalau pergi berjalan kau jumpa awak Pak.
Habis suat kami berjalan. Malam kohut bala kami nyiba. Menggaya je terus. Bodaknya paling kurang 3. Sari ayu, apa. Maka dia berarti 2 tu belanja buat 1. Belanja 1 tu bodak je. Tapi tu amak-amak di kampung kami. Amak-amak sekolah kan parah dari tu kan. Dulu Pak Wali yang buat tengok pengantin berbodak tu ya, duduk macam ikonnya. Kalau kini tak, lagu liang lah tu. Pas keluar tu pasal dia macam hantu kelelek aja. Lalu dekat bawa, leh golak saya bawa nengoknya. Leh senyum. Mangga bawa. Cuba buat. Mana tahu kau adonan pas pakai kan itu. Cobalah. Anak daro yo mama sudaro mulai malam baila. Cukup lagunya lalu. Itu namanya hati yang tidak bersih. Ndak elok je orang tu. Ada jalan kasih kau larinya tu supaya jangan basuh. Itu amat ayah. Kalau awak ndak belok je orang, ndak tegur siapa je orang, rezeki jauh dari Allah. Manusia aja benci nengok awak, apa lagi Allah. Jangan meminjam nak dapat doa. Walau anna alal qura amanu wattaqaw la fatana alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Jikalau penduduk kampung iman, tabligh akbar selalu dilakukan, akur sesama awak, la fatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Hidup barakah tu ni sampai Pak Wali waktu tadi. Tempat lain banyak bencana. Mudah-mudahan kampung awak terlindung dari bencana. Kenapa? Karena iman. Karena kebersamaan. Cubalah kalau nak elok-elok aja orang lah ya. Payah. Jangan minta lah minjam nak dapat. Bang. Udah pinjam cangkuk batang dah. Cangkuk mak tu. Nak batang nak do lah. Batang ada je. Biasanya minjam. Kalau nak do lah hilang. Nya ndak hilang lah. Tak sangkut macam kau di dapurnya nya. Ndak ada lain. Jadi amak ayah, kalau ingin sukses awak, barakah dalam hidup, murah rezeki, anak sejuk dalam pandangan hidup, baik sejuk dalam keluarga, sejuk dalam masyarakat, akur awak sesama orang. Membuat awak sukses mungkin ndak amak ayah, tapi amak orang. Ndak mungkin abang awak, mungkin abang orang. Ndak orang kampung awak, mungkin kampung orang. Di situ letaknya kebersamaan. Maka Rasulullah berkata waktu di Mekah ndak tenang. Berangkat Rasulullah ke Madinah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Disambut Madinah tenang, aman, damai. Kenapa? Karena orang Madinah konsepnya kebersamaan, tidak membaca perbedaan. Padahal di Madinah ada Bani Qainuqa, ada Bani Nadir, ada Yahudi, ada Nasrani, ada Majusi. Tapi Rasul bawa konsep kebersamaan. Apa yang dibawa Rasul pertama sekali? At-tawaddu ilan nas. Rendah hati. Bukan rendah diri, rendah hati. Berangkat, datang Rasulullah, diiringi oleh raja, diiringi orang kaya. Berharap, ya Rasul, tinggallah rumah hamba ya Rasul. Rumah hamba gadang, kamarnya banyak. Ya Rasul, di rumah hamba lah tinggal, di rumah hamba lah tinggal. Raja orang kaya membawa Rasul tinggal di rumahnya waktu sampai ke Madinah. Tapi apa kecil Rasul? Tuan-tuan, para raja, para orang kaya. Saya tidak membedakan siapa antara tuan. Kaya kah, rakyat jelata kah. Tapi di ma berantinya untuk ambo, di situ ambo tinggal. Di iriang orang banyak. Kecil hati masing-masing. Di rumah ambo tidak beranti, di rumah ambo berantinya, di rumah ambo tidak berantinya. Di ma berantinya untuk Rasulullah, pas berantinya dake pusaronya kini itu. Jadi tidak di rumah raja, tidak di rumah orang kaya, tidak di rumah rakyat jelata, tidak di masyarakat biasa. Begitu at-tawaduknya Rasul, menghormati semua. Berumur 30 Rasulullah, 30 tahun umur Rasulullah, beliau menunjukkan bijaknya kepada umat. Gimana? Hajar Aswad bergeser pada tempatnya, bacokak orang Mekah. Kata suku iko jangan dikakuk, kami meletakkan. Kata suku ko cuma dikakuk, kami meletakkan. Bacokak, membanggakan diri masing-masing. Akhirnya dipanggil Rasulullah oleh Abu Lahab.
Muhammad, ada apa tuan? Ini begini-begini, oh aman. Dibantang dan Rasulullah sorban nusul diampe. Dipanggil kepala suku. Kau sih kau. Ni nampak wajahnya dari cowok. Pak deh, kini pak deh. Iki pegang kuat-kuat nge, nge. Pegang. Kalau lah mengengge aman tu. Tengoklah wajah yang lain. Oh, kau nampaknya dari sudut kau dari Medan. Ucok sini kau jok. Pegang ni kuat-kuat. Jangan kau lepas. Ngerti kau. Bereslah bang. Kalau sudut nak kadu. Tengoklah sudut kau. Dari mana nampaknya? Oh, kau nampaknya Sumatera Barat. Sini, Tok Meringgi, sekolah sebentar. Pakcik kau lelok ni. Lelok je lapik. Aku malu semua nak pelakan. Di. Peganglah dah Tok Meringgi. Kau sudut kau dari mana? Oh, nampaknya. Pakcik. Oh, pakcik. Sinilah pakcik. Sini, kejap. Ada apa? Ni pegang kuat-kuat. Betul? Betul. Diangkit. Begitu bijaknya Rasul. Menghormati semua suku yang ada. Tidak pernah menyakiti. Begitulah berbuat. Anak muda, kawan-kawan ambo, para pemuda remaja, mai wak jaga kampung awak, penyejuk hati di kampung awak. Orang tua ambo, buya-buya ambo, didiklah kami, tunjuk ajarlah kami. Oh, bunda kandung kami, baiklah kami akhlak yang elok, santunilah kami, letakkanlah tangan perhatian dan kasih sayang itu di kepala kami. Sejuknya tangan mak dan ayah. Memang mohon maaf amak-amak kau. Ada sebagian kosek-kosek tangannya dek korojo bore. Tapi di situ dikeluarkan Allah Ta'ala tangan yang perhatian dan kasih sayang. Lunak lembutnya hati mak luar biasa. Kalau nak percaya udah mau mai. Sakit awak tu datang kawan di kakoknya. Oh do mam wa ang yo 25% dosisnya naik. Tibolo do sana awak do mamu daya dan nak ngecek di kakok ada do sana awak berarti kuli inyo kuli awak darah inyo darah awak di kakoknya itu adalah 50% semangat tu datang ama ayah awak do mam ang yo kariman yo angit badan indak dah mak apa le indak dan misal duto di kakok di ama 85% dosis kesehatan tu datang. Begitu dari tangan ama yang penuh perhatian dan kasih sayang. Maka anak muda, buatlah ama orang ama awak, ayah orang ayah awak, inye orang inye awak. Di majelah tinggal, josia je lawak berada. Kalau pandai bakain panjang, lebih lomak pada bakain sarung. Kalau pandai ba amak somang, lebih sayang pada amak kandung. Suai? Jadi buat ama orang ama awak, ayah orang ayah awak, udah orang udah awak, adik orang adik awak. Disitulah letaknya rahmatan lil alamin. Demikian ama ayah di hari pas kini kau jam 2 balik kurang 2 jam. Iya tu nak? Kau punya mu kerja alun dan tengoklah jam tu. Di jam bola jam 2 balik pas kurang 2 jam. Demikianlah ama ayah. Amo sangat ibu hati sebenarnya dek suara. Tak sampai separuh tu mungkin lain kali badan sehat, suara elok. Kau ada besok dia undang-undang ni Pak Wali balik. InsyaAllah datang ambo. Pergi kambing bantai lek ni. Demikian ama ayah. Semoga kampung awak barokah, sejuk, aman. Anak-anak awak jadi anak yang soleh dan soleha. Kalau ada yang ingin anak awak nak sekolah kau tompe. Sekolah agama di Siko banyak, sekolah MTS mungkin ada, pondok pesantren ada, di Baikumbu ada. Oh ingin ke Bangkinang ada Darul Nodo. Oh nak ingin ke apa? Amo tunggu di Simpang Panam Darul Quran nama pondok awak. Sampai kini alhamdulillah ndak bayi wang sekolah dah. Perai. Anak yatim selama kau ada dibantu. Saparo amaknya bayi, saparo kami bayi. Ada anak yatim lebih kurang 50 orang. Jadi lebih kurang 50 juta ambo cari piti untuk anak yatim membayar makan anak yatim. Kadang-kadang itulah dia udah ada apa. Datang sama ke ambo. Buya apa? Ada kena kecian mah. Kecil lah. Malu ambo Ustaz. Bako malu loh. Agak barik di dalam kecian. Kecil sila nak ba'a dong. Iko Ustaz. Kalau 3 bulan bayar uang bayi makan anak, nak bayar dong. Bako nak bayar. Saja ayahnya tak ada, kalau payah mana kini. Abangnya sekolah aja, kakaknya ya aja, inyo nak sekolah aja. Itulah malu umur Rasulullah 3 bulan nak bayar tu.
Nak dapat akal dan lain Ustaz. Banyak caranya bu. Banyak caranya kak. Banyak caranya gratis pun bisa. Banyak caranya Ustaz. Ganti ayah jambo yang ada. Suai. Allahu Akbar. Tapi itulah kalau usah-usah. Kalau lebih bini dari seorang, tak juga elok di orang luar. Itu kadang-kadang. Ada tetangga bukan mau, Ustaz indah, imam indah, RT indah, RW indah, pengurus musaji indah, ketua sosial indah, satu anak yatim indah. Apa tidak juga? Tiga bini, ono jurang je pak. Pada selera sama jawabnya. Tak baca mereka kan. Okey, demikian nama ayah silap dan salah. Mohon maaf. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dengan lambang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.